Paka nto ikaransi to gwa to muliro iga. Togaitwa, togatunga tukaburu bage biroko. Botuko. Togaturunganiwa. Ebiroko bagoraki? Bikairwa. Aye no isanigete buno muibori nga Cynthia yani wali. Ngintari kuisanikira sengenjo. Iko bangunireti na ngakekero ko mungino kongo na matanga na ngakekero matara gwanyoro gati amakongo mbure gantwera ekamanya ko basanane chabotuko ya botuko kito ikaranste esimye maya ko rungumbu emanya ko boli ko mwakorege ntokeria esimye ya ngwe esimye yo mwako Cynthia okay ngumbu are sekie tima itana sakarenje osena nabusa utingoman mancho murigereria Obosongo Vibes Network kakigasi ito muna Obosongo Vibes no gutare binyoro gokoretera ari atekire kurwa chinsinyo enye chense Kisi County Boigo na Nyamira itukuria Jumamosi abana baito bari chinse amajiri kya Saudi Arabia they reached out to me bagateba kaka ngotagete ko gutuma paka chinse amajiri kya Marani story nere tutagetoto bwatiri kuroro kabade ya egari yana njanyore mechanical problem tibwati gari bagandi there's no problem na batuko facilitate yogende so they facilitated me yesterday rero nigo nachire weka chinse mechi gachia Kiareni is just a few meters kurmarani town ningi kiandetira musbati na rega iga sobera Kiareni iga okurukwa Cynthia nigo asirera Saudi Arabia Chiodio nchire twababekera kurumage gabwo no igwete bunago kwana gatebete maybe go say a boyfriend yae maybe kamungaina bagakora I don't know paka gaetania machiko ya garia eyi kageranga agaitwa ari Saudi Arabia keraitwa family ya mugakoye ekagende kareto mubere ekaenia bono ngigatoreta igego tebekana buna mwegwa kwana kurumagabo korengana noko okona chakwa ye Cynthia tategetae niwe asomo gakoye lakini wae ni gwororo bono rende abanyaruka aba Saudi Arabia banteika kagenda ngo tegerere chikesi ecyunga gicire so tegetego soaga igakiareni toikaranse na mamumu abo totegerere toyunga ki mamumu abero korra kwa enkuruki na chiete sobo Cynthia ngakia matanga chomben chiga kanire naende korengana nere ogotinde kuwa Cynthia ari asomo gakoye okorra kwa enkuruki na bere nganere taisa negeti Cynthia ere koigweta se odie yiba kwa na musubati omwabo okanire ngata ategetatinde kwe bwo mugakoye lakini anyari kadro tinde kirwororo bono ntoko manyanga chomben chiga kanire ntoko manyanga kero mongino ya chieta matanga ningi kiabete na atebeti gunga musubati yo kure so tigatura tirimboka go chomochie toikaranse nere tokwane kuroba bagusi toteme ku understanding asabanta bonsi ama mochona yangu ama mochona ya baibuli ba Cynthia ama mochona ya baibuli bomomura ama mochona ya montoki so kurwabwe kare tuare sile story ntoteme ku understanding ekesi ekenga kikere watana monanche kare togo chakomagano wancho murigereria Obosongo Vibes Network kaka toikiro mochie mwabo Cynthia na bereiga oyo mamu mwabo Cynthia taiwiti mobere buya ndakirende nabotokora kwana ngaki amangana yagenderete nere korengana buno muibori mamu mwabo Cynthia okotaka kwaye kurwe nkoreme buno muibori ngakikore kurwabo abagusiba minto tomanye kubwaterana tomanye nganingi togokora next ngakyokorko umuntu Alisimura mare sango mugano Alisimura mukaya tore sango mugano Cynthia mbia mona sabantu amindo yes mugano Cynthia tinyo bwati buya mugano Cynthia arte bwa yuchiketenga kera ande bwa yuchiketenga menyira wanyoro mwana yomo bagosa ndino mugako yuchirega kera chirega igo menyira nge metinye bere bachire bamujiri bachire kera bamujiri bachire ngo nga bachire egasi yibachire mwana uyinje konyetara ari besa antomere ngo ibusiri okay before that igo Cynthia ekrara ataragenda ruguru mbaya itanite no mugako
bagatigana agachanka akaramenya wange mitinye bere mitinyibiro mugakonya no arenge nka iriko nyatarahe na waje bakamuye na isabiara igo garuita akamanya kugenda emirimo umuntu umwirite emirimo no mugakoye umugakoye utanganete nera akamanya kugenda okay bana ekera bakurwaiga ujumbe kibagotebeti ntibantebeti kende yonse nonye no mugakoye garako na bito kontaga ya kana gendete nere kera gendete igombwata gasimya gake yarenga iga tuabwate nero gendete nero nga achukugorero iga igete akanga kerarinde butukori mungana ika korweri paka bono iga mbaro ba mwirete bachite bakanga ya kaiba murusete eri anganyete nari bachite bakanga isabiara na mumuroye bagacha bakamuhira nari bamwite bati kumuhira bwegasi Cynthia ere nanchiranete muganchirana kurwangaira na boy bono ndekara abanyana bachite kumuhia tugateba rinde n'umwana babwati tigakoreki tigagende mbaka nte chombe ya ono Cynthia ngakiasirete no ekengina okani umwana wo Cynthia no mbori tini maitinga kiasirete njino kugonyu wetinga Cynthia osirire tingo yara kwera sanga kisisiatirete ono muno moibori ngina Cynthia okogani kwa nkuruki najete gotema senge ncholinde umwana winekera hujugusira nakwanete bono ngachikotema nkaengerwa se hinjo gotenyara nkararinde tigatu gutwa boye ngakwanete nere mbakwantere musiko mwabo mbako yete riboti nga Cynthia osirire ntembanga triboti no mwana bye ko kwanete enonyene era tingeriyo yokoigwa no mbwe ko kwanete nga na mudara na mutarera nje ngogenda ngukwana ra makosa akorete narari gakiartin tagetingo tebinga ni mete nga makosa akorete kutatiga kweresa nga makosa akorete ba mungainete nga akarusi bese bingi yayi ebengi Cynthia akarusi bese bengi yayi romanyene akangusa tikumanyene bakakungusa kibaserenga ara kakiri karago kwana nkore na renge asenge njukonyo bo mbwatiro ngare sirenga ngango korandeki nkogenda ande ekera kure korera na chita usaka gwa kresi mya wate korera ya no mwana no nyane ritukeri mokuru eri gocha no nyane ritukeri mondo ta yojete na goteba nga gose mwana yo sirire nabo yatigarite ko babunere igo na korueri no nyane eri nga mbajete bakarueri wa misini eriwe ya misini mangana ta mbare gochikana bache bakamuchoyo bache goteba nga bese atokire gosenga kitosanga ingana kuseki muntu tare gocha noni ya mangana ari ko genda stokoro kabomberoga abantu mbarueta mumuru mwa mbarueta momeroga anka ibo ubukasi ni bwari ubukasi ni bwa mugakoye mumuro no manene no yobwe nyombe no manene na ne cyane rende cyari bamuramu abasindi nabo bayimugete ngataka tukonga sindi usiri nabo batigete tinambo cyabo lakini none litukeri mondi yo bakere twesimi batebunga koseni nchuto bwatara nga kisindi asirete kose bagenda bajikobori nga kisindi asirete umuntu tayo bari koborigo yahe eri wa musini echingwa yetu nje na yetu bachirete tabuna ya chabe kitwesimi yani bagachira ubuna rende buna chiombe now wikira abono bamweniri ichu chuma bamwenete ichuma chuma ine wiki eri aje nuisanigete buno muibori nga Cynthia yani wari nkintari kuisanikira sengenjo iko bangunireti nanga kekero ko mongino kongo na matanga nanga kekero matara gwanyoro gati amakongo mbure gantuera bona sengenjo gotenya na nditiri kwenyara gondo alete ani burero bwenkoro tindi kunyara nonye no gotira ko nsari ko ikaga bona nda sengenjo ngana nje na kure tikandusimo
ndisimo ya so gutinya ara kwana Mungino kuwa kikero nkorera yao. Bono. Korera mukungu. Uro tutinyara. Ngakioro choko kora sengenjo. Hajo monyene nurwarite. Turi kunyara kumukintu gitambukiro kirikira goko. Kira goko. Ngakirinda gukora mbona bugutiga. Bono na tigite ngasengenjo. Kajikuta kali tanga ni kumukitambukiro kaburata ntarakora ki. Nta ata sukumotali. Chibesa chikambura bakangengera. Nata kumukira tambukiro. Nuri bakangengera sengenjo. Turi kunyara kwa yana mono. Aba swati aba sani ba Cynthia bali barari ngumbu abandi nabo batutomagoja mbatake kuigwa ngakorengana naye kuri umunuo ukona chakwa unkoro kiwikira bono oisanike nga Cynthia bono gari mbiyare usino bwatekerengera likende aba mindana wanda isanike ngatigатinde koru. Okay. Gutindo koru kuna njengorera ande bono iga. Ninje kuna koru suku kwanji kutaya singitini kunyara. Kusembo kabara koru mururi na bangina niliga. Nari chiwe cyabane. Na kibara akore. Siliwa misine ndiyete. Yani ndagete bono buno muyibori. Ora tiga mangana y'abantu. Turo jema mu abo Cynthia. No ora mbibana bawo no bara abayiri ba minombara. Aje buno muyibori ogwisanika kwa yani egento kerikyare gocha gokore kuisanike nga ya bono aiga nabo ngoisaneka ngendere guchibosyo nkerikieke nyena watebire ngo etwiri wa musini ibona aje buno muyibori mamu mu abo Cynthia kerengere kya aje buno umuntu utari gotebi kunonde tiga Cynthia ndetaruka nyengo nyare kana yale nabona atagitende taru obairanirie nibo yabo Cynthia tindo kuru orenterwa. Okay. Wa mancho murigereria kwa igure engane yibunere sister ya Cynthia bano wante byo nchugocha samarita ngikuru samarita nguru kucheni kwambuka jeni kwambuka ayenga kioroche story ya muswati story ya muswati ominto njengu kwana kingigetinda ntu achete gotema gosento nyare omwana yare twa ega nyuma nyombe chira koraki nyuma ngombe chitara chigwaka no eri bwa mesire chwagata nga barwe nga wakori okoba yarenge emesusuka nemenene no yetu atigete ngatigate ndo kwaria eto unireirie boni ge mwana yari asaraire ega akorera bugeka egento keoroneke onye ndi yangu narikana are tu no nyengo ruga no nyemba oniga abe kusika kari kenda guchikoria twacheto masabaro amatanga amatara tu aroche na jo kumya ba minto pakanto kara sto gwato muliro iga togaitwa togatunga tukaburu bage biroko botuko togaturunganiwa ebiroko bagakoraki bikairwa togatabese ngenzi umwana ominto tigatolemerarie tokalemeraria tukatabanga ya magena na eto kibenge mama tetana basayigo tontura raso mwana ominto tukatabi gonturuka anyino na so mobere ekena ntoigeti natabato barata iskembule gato itaga bugo mbaka boka kimambi tokobolire ende gaki intumba iskaba mwabo ngitwara gochera gari tubera so mobere so moisko minto mambe tokore togende bakakana ngayuti yakani yuti yakanire ekamanya kuba saa 8 chabotuko yabotuko kito ikaranste esimye maya ko rungumbu emanya ko boli ko mwakorege ntokeria esimye ya ngwe esimye yo mwako Cynthia okay ngumbu are nsekie tima itana sakarenje osena na busa utingo man akere moiso ko mwabo amatebi ngege ntokeri ngwa akora orio kamatebi tinko nyara guchigokora ninde no mwana bari barororo tiga bakore bana ntuma itina ki mwana mtongi akoreretu igegente ke bakwana ngiriki timanyeti mbotuko yarenge esi mingi to mosku kwa ki chabe saa 8
Igege ntukeri mwakora. Ngaya tiga bari barora bakore ki? Bakore. Jeti ngwanda oro na mwana. Bono tina manyanga ngentoki. Abono ntama bakugura bono iga. Tima tingi kya gakoreretu. Ki sauti nere na igwete Cynthia agoteba nga tae ni wa asomo gakoe. Na kanete. Tabase ko ni wa igaria. Na kende kyaro nke bazokora ki? Nke bwatwa. Ba kwanga ko moenia. Ngombe nchi bwatu kurwaria. Ba kwanga mba batro mongno yo mwana. Baba tegerekere gento. Igo mwana Cynthia renga ya. No are. No akararia. Nkyo mongina ari kubwatirire bwa msini Cynthia gakante. Chibe asechi. Kali kaba ko mongno chi gataiga. Mba chiete no motureti ogaiga. Oyo ogotugambira osa gotutureti tingomanya. Bakagenda litangani. Bakaba elibo 20. Tibaba elibo 20. Oyo chiete ningo. Momuro minto. Motureti na amuro mino. N'abantu bandeiga. Tiyaba elibo 20 bakabatebya. Ndio tomante chinde. Chikaba. Tokatayo motureti. Togende to understand. Boli bya. Asenga jabantu nabange baligere. Your brother bakogenda no chief. Cynthia okanire ngamo basa kubwata chombe chiane kurusobo mugakone. Wae nandi bare kogenda. Ekerenganeke. Mbara bagete mikuru ari gotinya gisai. Okay. Kwarorire. Bona ba andake bakalengera naki ba kwanga chombe gisai. Umubere ngo wotikaraga aria. Oh, to chicha. Okay. Bona bagara nyanya mba kunyara gokana besechi bagochikana umubere otigairaria. Bagata batiga bachibwate. Umubere okoruga ari ogoikanga bamekora ngati bako bagokora. Riyo umubere oikagaria. Tokatema kubatebya umubere ogoikira nyega. Tibestira chirane. Bakateba chikoirana umubere mbara babegete mochari na bara isoko proki. Tokagenda bake town. Kisi town. Police. Tonganga ntuproki umubere oria. Kerege ntogaichoria. Epikipiki karwari agacheko yomo nginoyo. Monta karutonya agacha bwe chief ali keruri rube umubere oproki wotinde kuga. Akangore kali rube. Tumate sababu. Umo chief. Oyino seina. Kabisa. Sababu ndumate tinki atari kerteri rube. Timaitinga esengi tutari kwenyara ga kitorochi amagoma ime. Esengi tubatuna twara kende nonye. Tega sa turendere ga kimwacha matokonye. Mobero lonye ndiyo gwancha ga kina tole sandu kiyoka. Mwana wose akitari kena ko chukori. Akina arara nere ga kera ale bya straight, ura ntore straight. Mate ga ringwe chandale. Bano bakaranga bantambuka tena batwara kende. Bari mu gwatikira simoso ko labaro sairi. Bano tikatokoreki. Bana tutagete. Bakari na bayata geterende. Ako bantu na machara. Tibese chi deni ya maega gwikiri bwa msini ngaje tagwakanero. Pad na nesi mi mabuchibetire. Aso motureti. Akamanya gochiwa agachirusi. Akaletero mongino. Timaitinga amoletera arusi tiesi mi makaletera kasi. Gosana kiba waranti. Mangana tebi. Sa gwata banesi michi atometo. Esi mi ma umuchifu gotomereta. Ya karati ndata kali muchi. Motureti. Karangire ndati rutesi mime. Akamwana likabako kasi. Akachirusia simi yaja akakwere. Akagotebe kini chombe cyo musubati. Oyo bagukwana na Cynthia sesi minga yele. Nakyo mongina gotebita iyo. Mbo ya kare omachoge. Okay. Ndonyore namba yaye. Enamba ya senje asimi ane metimbu ati aro. Bwati simi. Ya nero ya idite yane. Ene nari gutwara akamote bitigangire. Ninji gokorera. Ereta bwati simi. Esimi twaro sankane yane akwaga sini kumbwatanyo. Okay. Okorera yawo ngajia ngosinyararia. Botabori. Botabori ya marania. Botabori gore stage. Lakini kuchimoina. Kone mo ngoso. Njere kwa nyagoto gose. Njere kwa nyagoto. Okay. Nikikuruka marieta. Ronald Bosir. Mumuro wa Cynthia. Ayo mumuro bo muchiyo okorra kwa ngoro kyuko yore ngane ya Cynthia. Yore ngane ya Cynthia. Ntu atemdeno ko ba tepa ntu ategitare tuga.
ikiboneka tukaingirwa ono tukatebanga mubuno yo mokoba ikagertwa garki tukaumbirende igona bwanche netino monginanga nabo yaringe buya Cynthia ni bomuchwe iye kera mwachi tongi baba tabati kagara ngwachi toro mchegaro nchie toro roro kuritukiriria matanga mchimbante betkende yonse kuruma ga onde na gwakirite simi buna mumurumu aba Cynthia ngaya kya gusinonye mokoyo gwakire simi agotebi ngaya musubati omino na chitaga sira njitanya kongagere simi kuruma ga communicate morene eri murweta mugachiko ichombe cha eri 20 ngumwanya ore muntu onya tero mogako ya mwamo yore isebiara bono yisinti nomogako nduri muromo no mujwa mwama okay bwakire bia ya kurukunga nere kaka sungura nambe ye naye wana masi ngana nere natagete tukwana ke gasesimi tororenga ne mata inlo ya Cynthia ngukwana nero marieta nga kionsi pikabere marieta abere nga gyokoroku kwamboka ase Cynthia ruete boiborwa ba turangiri go chiororo go tweresa rendo mugano banje ngurukoro Rogers kakasungura ningo maete ngwatete kyombe kenda basi abo ninkana bora abase komanya ningo maete onekera twagenda ororo twatema koba interview twagamba na barabuo na ababori chiombe nchiakane twe bantebie mbaye tu 50,000 lakini rendo mongina agoteba ngere enye nari okunyara kango Cynthia gae nigwa aiga boiborwa kiareni gekogera agoteba nga ero moyene na bakwanete riria arari na agerete musubati mwabesi myogoteba nga ngokwa mo basa kong'eni ase omugakone na ende bamanya goteba ng'ekera bachete mwabachayete mukabake birogo mukasijui mugakora gose ninki bono mang'ana amange bakwana na kikiagera nakorigi ng'aki ayekorera yao amang'ana aya ng'aki korera yao ng'aki mwabwateranete koeni omwana mwakwanete nere kera bachete ng'aki kiabete bono naye otwerese korwa ensemo yao ng'aki ere mbia mona soko tezinde nkweresere incherinde omwana oyone unacheta abu Saudi bachete n'omugakoye bono nkamotebi tigo omugako aratanguria akore nono omwaka omanye kogenda gante mama yaya tokogenda amo egere nandi tuguchigucha tuche amo nkamuburi Cynthia nonyare Saudi nenko ngunkoyo nga mama tindi chara gonkoenda ikosi na gonkonyara ono bono nyuma ataragenda na indira ng'anyete tukagenda sobo utwaika sobo iga tukanyora kurimira gutimate akaranjeri gusinche Cynthia na mamu minu kiragacha ayekera gwachieto kero na chito kumubwati ng'inchi baba ke okogendera utantebe tingosoki bono kante ibono mama nanyorete ng'ana hakire umwana uyu kuyanigwa tugokogosoria na korera ya nabu umuburia Cynthia one inchuko ngurera omwana baba bongo na kwereza ngachaka kurera n'omwana uyu akarera agasoka inagantebia korera Cynthia kayaguche Cynthia n'uyu lakini bono munari gutirimbuka guchiaria itauni ari kogenda kasini yaye ikikumu process byagenda Saudi akikurigia igasi akonyera omwana oyo kamuteina inche bono konya natwali ekerengere ria somumura bono tingo kwa gasi nkongu uritere Cynthia kere gento nimbwate kibese tigaye mbakanire bonsi bakore bagende akantebie korera rindi nyegwatebire igo tebia omumura aite na ndaise omumura akagenda naise bagakwana bakaigwana mwana uyu agacha agacha buo bona akairana tukagaswa gu process na bakogenda igo agacha buo bono aiga kwenda butabori
bono omwana oyo agacha bwana agacha n'omwana tugasoba bono go process ya mang'ana ayo omwana oyo akagenda training for 1 month akaira nagaiga bono agachaka na gwiprepare inyumba nere mbwate nari kung'anya gucha agachaka kung'anyiria ebintu agantei mama nkukung'anyiria ebintu tuche kuna guchandika akang'anyia akabange inyumba buya oikirange orangeriwu kamutei nyoka ka oyo bakira okwaye akamnyoka agakira ng'ina okwaeri nagatona muswati omwabo menyete okurukumadia omwana oyo akarangeriwa nkamuriye tigitigi maragoba akagenda agaikera omwana ono okurukumasi akaganya kitari kikiria akarini wendega akagenda igo ni numo mokobete inu momokobete mukamu process kikire gento ni tutu amokobete utatiganchia ndinete tukasaba korera gatwaili 14 okay bono nonye mbesi ikitinda mwagerie ke omwana oyo asirete nabanterete ng'a mama oe mama kibese bono omwana obeire obogima obuya orwa bwende igachiete kwende company yaye igari gokora house to house ekera chire nyumba embe nabakokenchigwa contract yari gokora 2 months 3 months uno omonye narambutake bono tari ng'a taritie ng'a gose chinyumba eki chionsi yaetete ng'a taritie yaye contract yarenge house to house bono rende oikire ontebirie kwerende Mariamu oyo muswati omwabo agache Wednesday bwone agantei mama nache kubakwanya nache kukwanya omwana naenda matanga gukinya kongo muina narotiganyitira bono mwana uyo agakora gashopping tukagamba tukagotoria nkamutebia omumurone igachiete na gwakinyisika nonye sinte tarakonya nkirinde egintu kine kikiabachanda lakini bono kiabeire emuna bariete omotaro omotang'ani ebarerete omochanga oyo nekogota agantebi gakintu tutegete bekonye tukabuta n'omwana oyo akagenda Cynthia akang'akera esimi marogo akamburi mama Mariamu nacha baba nacha Wednesday ikiakoretera nkamotebia n'omumura akang'akera Cynthia agatebia omumura ng'a Mariamu nagenda ka omumura akang'akera agantebi mama Mariamu nacha kubarora tukakora aramisi marogo aramisi kemandia agantei mama nachire gwetera rikiko ete rikiko eri rigontebi ng'a naribunire naende rigoteba nkwe ng'entu Cynthia omanye nokogwakera Cynthia okong'akera kamotei babokwa aseki ng'aki bono ikiko kieri rigoteba oku tingotebi rende mwache ngwakera fini agantei ng'a yaye tindamotebi tigang'akere bamo fini ng'akere masi egere totome chibese oche agantei mama notoma chimilioni nonye ibere tinkwanchero omwana oyo akabutora into gwetieri Thursday nkaimoka 1 by 1 tata nkagenda paka ekanisa nyesibete egetambaa ngakora emisa tindochi kagenda egurubu muswati mwabo ntore nere nkumurangeria ensemo omubori Marita igu muno omwana oyo Cynthia nkwanire ikiguse gekogera Marita agantebia omwana oyo igachiete egasi agokora egasi emiaka ebere nkokwerere airane agantei bono nkogenda 1 by 1 paka ka ngori ninki kegendererete akagenda sobo ine aramisi akagenda sobo bakagenda bakamwakira esini bakagamba nere basi naende saa 2 kyamarogo baramisi akang'akira esini akamburi ng'a ikiekyo wakira esini gochiseito nkamotebia yaya ting'agete esini baba onaenda twakuona na Marita namotebi rende onye kobwate kero kende shida anya gogosabirania ninge ngonya gogosabirania kamuboria kogoita bari agankani bari kong'ita okwa bari ndagera onkorara saa 1 nabuka saa 1 bono tate gochigoika Friday omwana oyo gomonya gontei ng'a mama nago agotogonya nagotebie nabekeire omwana chianga taito kwenda esukuru nagotebe tingokunde ngong'entunde ondendere omwana oreterwa ore omobere otindeke omobori Cynthia gachinki bono baba ogonkorera iga igo ogoituna ese nkigwakora agekana kombori iki nakora ngokunde nagotebirie nkong'entunde
kumubori sinte tori ko mugako ndo gukwana kurwa nse munga kibo no mwana oya iki kitata gukwana kurwa nse moya simienda gukwana nero akamanya gontebye kwanza ngamutei baba kwana no mwana arigereti gukigoro muno gukwana agankani tindi gukwana na mwana onengo kigukwa agantebi kwanza simiina gwakira nero yo moerio kanyo mubirore twerwo oenie naende oe mama 10,014 yayo. Okay, yani umuiranirije besikiria abayete mumwire. Umuiranirije umungine 10,014 kamutei baba tori gukwa tigaki mocha musangereranie oge mutumire no nye 20 gakina tokonyete kwanza tigangangame nsabengu simina na gwakirira moeri akabutura wono batatanga cyandika abo taswachi siminga kero musikone agante mama nduntura igwa agakero umugakoye agachaka guaka agaka guki Saudi abo akanyoro musuba umuntu yagwakira ari Kenya akamuoye nambe ngaho yuri Saudi akamwakira baba isageti n'umuswati ukurukuga naiga na receive uya kamatei na receive no arobi wono kero akamatei ningera sori akamatei ya no mungi none akamatei sawa umutei gari le kitari gukora contract umukwanira ukore contract igatura mu last chance akamatei Saturday umubanga tuli igasi apa na hapa rende Saturday yeyi yaikire badomba gendera tekisini na incengunya muswati umwabo sinte na gotebye kolera yane Jumamosi igange saa 9 saa 8 yange anzagete ko igwe sivye sikoiga uyu ni pigipigi ko mubori baba na kikwacha na cyugarute yange yensenga cyaka kure ate ya mama yakolera Cynthia moyari age karansa tutagitugukiriye torore gusinga tomokonye ikarira abunga kora yane ngabwatu umutara bangatera akinya fa gatindorera amabiru mwana onaira n'umugima bati sime muswati uri karina naende pigipigi akagenda njugwa kerenya roka yana ntai mama karati ganturanyora ikibu ego ikasa saa 3 gange saa 2 kitu isimi bono jikanya tanya ine singe kitwaiwa agine singe gikenga sinteresti ni pi babo minta bantu bakire sikonga singe muga kwa yuri kirenga interesti ni pi ware rirabwe bisugusugu abana babakire basoire gusemfo TV bakire korigere linki akia kwete nabanga ine tinge sungeti bakarigereria bakanyoranga n'ubulimo tesungeti gororanga gusinka ngende tuntubono ntwachi komanya twatebirere nenga kitoko na goteberera umubero usalike abana aba bakaminyoka gusenga yari baminyogete mwachenti uyo atara mwachenti atarate mwachenti akangakira agantebia kira kolera yao omuborie enamba gekibande mama nereta keiro mwite kono gonte nereta keire ruguru ne ya fini ne yane ngwaka ngotoka isikungu akira kolera enamba yesinye takeire ruguru no mwachenti na kingo kora onye some egende umongino yagante bikolera igondu walete naende timbanye tibiswaeli tigo mwana naende timbanye timbu atike bande mbosande tigo mwana oyifini aroberio moroberio ye aeni umwana umukaye agante bye umwana one mumura kwana nero kwana no mwana yumumura agante ina mama takonyara no murwayi ibande igi asirete karentu bwati igafini era kore ntwa mwetano ashurike areto umubere aeni tukabutora kurwa bulende tata abana balia bakaenda bakelika to mwachenti bakateba nintwe bakaleta ni nambe y'umwana one igari ni tulibaga bakaienda airport bakapoke umubiri bakatebuwa litukari gocha barenjera gocha bakangakire simi mama no twale kinguru kikogacha simi nkarigie gari ngabateru nakire sobo ngaye nakire sobo no mukumirana una twaikaga tuti kugenda chenero ya chenero tukakani go tukagenda nyangina una twaika nyangina ija basobo no baikire baswati bamwabo kyango kyaye pakaba baje kuichombe no baringi
wono rindi tukarira abo mubiruka nguzuka bikwaga ibese moja linka ugakunurwa omwana uitata arete tunonye ni handicap yakoboko ta iri esanduki nera tebe tumuga korenga ngangurire sanduki inkichere Kenya nduje ngati nkobera ndichere Kenya wono nagiye bono nagiye goitwo bwanga akao mwaike ko mwabezi besenga yendo gure sanduki ebisindi asabete okore tuniki ane pagi yende yamogo uruche nchichi yango beke sanduki obanyerete tabutata bakanyengereria eyu naba bakarigiririga bakaroranga ki kende nkeyo ni sanduki nitubunani na onye bitete nyombaga tukagacho mubere tukwaena na pora abo tukale tugachi wono tukugwasiriana na barago inaki umwise kinaro kurukumaria agatebanga ngatinja atebete aye ni tinja soho tukateba ntushida teyo tigera akore igamoeni umuga mumino yagatuma bagaka nka tugakwana tukubabori na kino mubere mwataka ngaya ntuntu teke mubere munuri gatutuma uwo mupangirio ino kabatebirende umupangirio ntogenderete nturabwata mangana kurwaria omumuranye ni waigatebete ngatae niwe ataiyo wono nango kwana ngana n'umwana uyu mwetatigiteza egasi no akwangaika sinzi yasinzi agatiga kukiga ati akari ni passport no arabuti akonya gutaya wono abagaka bagateba nturende tukabagenia tukabateya yatiga turarora tuguta konyora kindi tubara kindi turange ikolera tomwa bakagenda ibese niri tuabwate 20 tukaranga kuba cyabuta bagaka tiga tubae 20 egere kindi arateba batagitugwa 100 tukabarira gaki muroche na intu tuamanyite na bana barindi mbabwate bese manya ninga ni mipangirio ya bana bandi bana irubi bakorete iga bakatirimbukia umubiri gaki mwari gutuanjira gaki korosyo bwamatu bagaka bagate gaki mwari wanjira mbibiti na twari twara no emia twari kubara kini ni kituranyore urabwata 28 na ndi tuje tuchange kandi tubaita bakateba sida teyo igatubwate toire bakaira na bakaragira tukabarose yicaye tukabaye transport bakagenda bakatote ibono inukana kubanga mototevi tukanya kubanga abo ngatanga akira mwana uyu Mariamu akacha akateba nga Cynthia nga fini nerogerete Cynthia agakwa wono bakachaka kumurama ngarugo kure naye kuri mabajamu abo naye kwagere kumwana umintaga kwa mwana ubona agachaka kurira ande nkanyolisi kurua sabana kutwa abangiri kucha kubonenta tulingi ngabeke simi botungu waka kolera halo kolera wono mangana kiaga naende Mariamu akoreta utagwancho mukwaniri onye n'umubera atagete kirese kiri cyacangirwa ariyo umwana uri ari gukera aewe areta umwana umwabo ekora nyange nare amoeni ekogera Mariamu ngwite n'umubiro atagete umubino yagachaka kurira akarira yana na muhire sabari ko munabiko bate akarira agande bikorera kai Mariamu akabwata asago kigutindeka Cynthia nemete igora gukumutindeka kolera gakitiga naje muna mwari goteire ndekare amuteja ya Mariamu bono kuna butiko kora manganayo twakorire na ndunya kubite bikino nya kongora umwana uri mitandao ono ngamutei Mariamu uyu nabo turaje tumurangirie kina aerese atotebye ubutambe n'ubwagari Cynthia kwita singijo ntwamanyite na chitu kumubuli goso kitari ndebe yero omutebe tumurangiri akwana rindi burunga twasyole nga kisinkiza rwarite aite tuwa atenyenjo yeke neke umongino uri akarera ngamukani yaje kolera takolera mugonda atiganche ndigiribaga ntije toikarante na inde turakwana ngurinde naye tuiwo mwana uyu Mariamu niti atagete tata tukanyora kibese kikonya ntora tanga agantumira abana mwana oyo mumura no mu gata giti uri sikanza yayo kurukichofi
bagoja abo minto rende naende bacha tutaranyora besa kuranjeli mu muro minto ngungu bagoja naki ngayaya ikumungina atotebia moto ekibese kirikia tigarite akeiga na marito yogoja uyu byekanisa bono urekorera yani akanyira gukizika akamburi ngi naenda babacha kamuteyaya abatebire ni kibese ninguna indu batuma kumwatete mbakomuchanga ngayaya nkorera batuma sawa agekwana na bubona muno gukwa gakwana na butata bakaka bakakwana bakabatebigenda turachanga bekantu bwati turuke tokole kituba ingonye ntu mwari gukorana na intu imichanga mukunya kuchanga ejere yeyi bakaka bakamutebira satiriande onye ntu abwate kango ntu abaete basi bakagenda muchanga ukaba Jumatatu Jumaine tukabarangiria oyicho sebwagaja no mwana oyu mwabo sinkyo mumura ninkamanya gwakira marite siniko muburi marita ko batore egusara sinye agante biningo nangu kamutei mumuro mino noare na Joseph uri goche kanisa yino noare agante byo sawa abugo mbai wana ine na nyina ya bae bae lakini batika mangana mangi tukabajiombe eki kwere ndikirese icho bakaira tukabani transport bono bakaba bakona kutuwakira nindi tukabateyaya ntule bango mwana nyene okanire ngako ganya gutena eguri baga kamnyoka butireba egasinya agatotebi bono mama eni sinja mokore 1 2 3 kerege ntakatuma kirese kirikia change tutugakora mukwere ndamasisi akaba wanda yani oro kiguno nikifiti na bo gwanja bono tukabakire tukabateriaya india tokomoya tukogete tomweni tukogete sobo mutwati umwaboyo omakatanga na gacha paka bakagenda nabo ntinari kwena bwo bakagenda naba bamoche mambya nigari nke bari kubanga iyo mubiro gasokigwa bakabanga bagakura ndibona gutukurwana ipasi bagatotebya tuganyira abwegisa igo family ya Cynthia nere yariganitio umubiri kurumocheri nererete tumubiri kurumocheri na uyo mwabonera utangani to marita giradisi mirika nande ningoria na bubarengo munakobeke bikianka no bale basi na nyina tima itinga na ikere tabu na bwatega tima itinga na ikere tumocheri abu na nke enanyuri twake ono tugatarende tatu musabaro nketinaro chekende tugasoa nkareranga bwatu okobako kuchika mabusinja akabwatu kuchia ekibanda ndende na apoire kubo marito ocho kombuli na bono kende nkeyo sinti ukuru kule tegerera tigatumoro tumoeni nkatiga rende katika kolera akanka boli kolera kajyare ngano ali sikari ekibanda mutako genda momonde terenga temuka umurumi musubati oyo yagantebya imukayo koreki ogende omuyaye byeke ande kuna ikarende konya kutinda arara mubiri nande ngachaka kulira ndasuka mireke rugo akikolera nabona asukiwa abantu bakagitenga na Mario mwete naramu sana tata moirire nekibesa tagite ateninge bwango abantu baseite kalirago nande kaira na nyumba ngatuma muka murumi ndakanda kandetera kora akaikaranza ine kolera yani yende tukaikaranza nkaimuka yaya oyungo narwarete tagutenene taguikaranza iga ndagiri tara nkamwarira igo igitanda kiriru nkamwarira kamuteyikorera nchubira mburira endagiri ngatebya abana bikiga simubiriria amazi amurusie tunywa turusie mbeonda tukanywa amazi ainere nkamubikira akanyu endagiriga agantebye korera nkitindi kuri ndagiri nikibono togokora nanye nonye niturunze onkunyu ya matunda akibono nekitugo chakoko agante itubi chandaye na mukibya nengo kora kikuzi tukarara abana bamwabo bakarara tuyesi bimambe tukabuka barakarose ingwita bakalia na manda ati tukachaka bono bakatanga kora sibya na intubono tukachaka kwisibya
tugesibia tugakora tukagenda ikibanda tata kero twagenda ikibanda eshari igakorwa ikibanda tukarangerirwa busia na korera abantu basobo manga gusemu muri umwabo na mukaye kero bakitirinde tukarangerirwa kikorera cyo mama umwabo ngina byara Cynthia na ngina Cynthia tukakwirija abantu tiga tuikarase tabu ikibanda ngina nkamwereria umwana akamukwania na ndi umwana akarwisale kamuteye uyu ni baba mufaramia akamukwania agante bikorera twakorira manganaya ondindira umwana naende sukuru gekubungwa kwandetera umwana umkwana kamuteye ikorera tinko batingicha bononye konye ngucha busa mbono ndatinje buoye nakire kabire tata ngogenda bubye kegeni eretane gutachanda gote ono bono tugakora akabwate elibu akangae ugurira abana umwani amabere kamote tugakwana nimbiya mono akatwa akagenda isari guikaransa ninje nkagenda gukisi na ikaransa ono yakire guikana ende gati kabere mwana one narwarite monene akaruka amanyinga unankwana igane wodia tata byara ono igana abantu baikara station yeno yumunyakenyuru eyane ngatigere to mumura ntu akatwa ikari marani nyagitari twanyoranga no egukwana kuru bati bono umwana uyu nere natigere taro ferisai yaja bono tugakira nende kwa nende twaikire katika kare ande kisimi kurwabo umwana uyu nende utakire kurama nge kwerende koni manie ngagosena ki egosena amangana amanga amangi nende kubuli nende aria munaende chiki uramirwe so bwini nikamotebi kagwe se mitandao pi sie kapingwa kwa ene tishinje akebera buki street boke sinya sara ko bitiro ko boko we passport oche seyo ni to iwinga na dia muntu ono naende twaigire ngaya na so batinje batebire ngango changa bali kibese ngabali batindo kurumubiri erinya mara ninde babo minto naku nandi batindo kole korunse inki naende ngabatebire ngabatagete ko manyobo ene bwasindi ateba yaya kuba ko manyobo ene tigabamanye kubatagete gutindo kora tigabaite ndi batindo kuli bwango egere to enyu mugako yumuntu bayiri bachikoye ndi sobo kabiri intu to igwana ine paka mwali mungino imuna gateba nganga mwake kero ngako kora yane nabwati to koboko ayo to kora buri abana baye bagote bitigo ambaroro babwate cyane bana ambaroro baisike ba ange batatu iyo baburerie kando ngakie abo mungino yo abo mungino yo tigaba bande babwate biswahili batagete kusembeza kurwa Cynthia na ite jene libubere na riete chasi na riete beyond 30 mubwati ono maria mukorora atagete Cynthia nege kuba ngana irete kusensi yaye niweta bwese bari kumubuli ngai seminero ngai koreta rumule sini ngane binte binge ngane kiresa kinyi tata ntu arote kende no nyene kiranga chifu mwache nti ujibono tuwajite kumubuli agatanga kianga kini baadaye jibono kango uyo mobo igeoba aije bagende bakato mwache nti bamubuli ngebintu byari goja ngaibiri nandi ngakibigoja eko hantu ntomanyisa nabo bono yali ngigo orora ntoleamo andi bakwenda bageuka munya korera nakwanite samatanga mware kodie video korera kago kwana samatanga imanyeti nabwate tukubwatwa nabwatire nabwatire mumanyo ndo bwate clip egya sakwanite matanga ikiripu bona baba bwatete nabo baraburi bunga yasokire ngai barwete koru nyakonga burioma amatanga aba bari korekodia amatanga kitimba manyeti no mumuro bakwanire to batumite gocha iki no ne kibichechi njiyo naboko kirora naboko kirora egento ngera iga Cynthia kona gukwana timete gose na gotebe tia kona gukwana ase chiodio njire batumete
Cynthia akona gukwana ng'ayaya omonto ogera na kumfini iga ng'ainete cia akora guseki erna gotebetia mang'ana ng'akia ukong'ainu ukong'akikore injetang tebeti kende gionsi inche gantebeti nga mama nachire goetere form nanyorire nabunire lichiko nelichiko erio ligoteba nkwe nkamuchikumubuli lichiko kitababa kwabunite erio goitwa age tika kuna kumbuli lichiko kinabunire lichiko igo ntantebeti lichiko ki bona ayo korra kwa unkoroki aba batebire bategete ko rusi Cynthia obamorente nakibako murusi bona bari gotukanya abu kwerende igoba umutenyi akora abwese twamubegete mara songa abu guteri twamubegete nsari tato umwana one bintu byana gokorubona bayira n'ikimumba bakuira baragutira bayi imbari gukana ngatiga kumubeke ngoro tomutagete tumuyi asinge no baringe bonsi bona family no yare paka bari batete kuichombe no bari bari kutukani ati tiga kumubeka ise tiga tumuyi guteri batete mochari bari ko bagaki tokobere tukoreki tutinde kese nabatu ari kubakobera ntwira netulinde umwana korera nangete chiombe chimoko mwagate asaigete nate bete ng'aya bono ng'ombe chimoko ngatinchi tageti ekiagera omwana one gabwente gutinde kwega bone ya nero batumiza akabatebia inki bako na gutuganyiria umuchango tiga baba ekibese tukurane ingani ni nyebweneria nero tumete ibo bato utabaga kambara nabaga kambari so batakweti igo se no bari bono nguyu kubaetania aye na korera nguyu tegete kubaetani bono omoise koyo kurukumaria okay nere gisingisio nonye no kunganya kwa umwana oye unanganye tikurubona akabi nere umwana oyo kuchikoire na mante mama Maria mu kai yarima gotra akanande yarimiro muriro ranyore macho murigereria kwaigure buna korera atebire korerere gagoteba ng'aya kaka korera yane nachitenga mwachiombe nyina ria tageto mubere toye nigwa igare gunkani ng'aya korera yane ng'ombe chitinji tageti ng'omubere ng'ireka otebire ng'ere tabwate muchando nde bwensi lakini otebire omuntu kobaetani no musubati omwabo Cynthia timanyeti gosento nyore namba yaye tomokwanere lakini ende bono tutayenyoreti bas well and good nkagerete ng'history asie ikire ande moigweta asiro chigochi timayeti gosento nyore omugako Cynthia tutajaribu tusipompata bas at least mwaigure ng'aye ntekekero chigochi toteme kuriga mugako moigo manyete kegusi nera twerese ng'a ekara yabeire iga ng'aki egocha yaba